بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. Frer e ser an Islam, dan hadith Bukhari, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "السنة 12 شهرا منها", ki enn lane, li ena 12 mwa, parmi أربعة حرم, kat lane ladan li sakre, ثلاث متواليات, trwa de sa kat mwa la, zot a swiv, ذو القعدة وذو الحجة والمحرم. Sa trwa mwa la, zot a swiv, ورجب مضر, katriem mwa ladan, se Rajab Mudar, الذي بين جمادى وشعبان. Rajab Mudar, katriem mwa, li trouv ant Jamada Thani e Sha'ban. Alhamdulillah, mwa de Dhul Hijja li pe koste. E nou dinn finn donn boukou linportans a mwa de Dhul Hijja. Dan mwa de Dhul Hijja, nou bann frer e bann ser ki finn gagn akseptans divinn, zot finn fer sa gran vwayaz pou al fer sa gran, pou akonplir sa gran pilie ki nou apel Hajj la, sinkiem pilie de Lislam. Semenn pase, nou ti koz konsernan verti e bann rekonpans konsernan enn Hajj ki mabrour oubien enn Hajj ki aksepte. Pandan ki mintnan nou bann frer, zot pa ankor koumans fer Hajj, me la zot pe prepar zot fizikman, moralman pou koumans zot Hajj tre biento. Nou, bann mizilman ki nou pa finn gagn lokazion pou al fer Hajj sa lane la, alor nou ena nou par de responsabilite dan sa mwa sakre la, sa mwa de Dhul Hijja la. Avan tou, nou bizin konn valer oubien verti ki ena dan sa mwa de Dhul Hijja la. Alor, premie kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala, dan mwa de Dhul Hijja, li finn fer kasam lor sa mwa la. Oubien plito lor sa bann lanwit la, sa 10 premie lanwit la. Li finn fer kasam lor sa 10 premie lanwit la, oubien li finn fer serman lor sa 10 premie lanwit la, e li finn dir, "والفجر", par lob. "والفجر", par lob, "وليال عشر", e par sa 10 lanwit la. Par sa 10 lanwit la. Alor, le mufassir Ibn Kathir, rahmatullahi alayh, li dir ki sa 10 lanwit la, ki lanwit sa? Se 10 lanwit de Dhul Hijja. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer serman lor enn kiksoz, li fer kasam lor enn kiksoz, sa li montre ki sa kiksoz la, li ena boukou valer. Li pa enn kiksoz ordiner. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz, pandan sa 10 zour la. Pandan sa 10 zour la, se sel 10 zour dan enn lane ki plizier ibadat oubien plizier pilie de Lislam, li rantre dan sa 10 zour la. Oubien nou kapav fer li dan sa 10 zour la. Ibn Hajar, rahmatullahi alayh, li mansione dan so liv Fathul Bari, li dir rezon deryer linportans, rezon deryer verti de 10 premie zour de Dhul Hijja, se parski enn personn, li gagn lokazion pou fer tou tip de ibadat anmemtan. Pa ninport ki ibadat, pa lektir Koran. Nou pa dir lektir Koran ninport, me nou pe dir ki ena bann pilie ki nou fer dan sa 10 zour la. Nou fer swalat, sa enn zafer normal, tou dimoun bizin fer swalat toulezour, pa zis andeor, zis dan Zilhijja ki nou fer swalat. Alor nou fer swalat, nou gagn lokazion pou gard roza, sirtou neviem Zilhijja. Nou gagn lokazion pou tir sadaqa e seki anvi, li kapav tir so zakat osi. Si so zakat li ariv a term dan sa mwa la, li kapav tir zakat dan sa 10 zour la. E spesialman gagn Hajj pandan sa 10 premie zour de Dhul Hijja la. Dan lezot mwa, frer e ser an Islam, li inposib pou nou zwenn tou sa ibadat la dan bann zour limite, kouma 10 premie zour de Dhul Hijja. Trwaziem kiksoz konsernan verti de Dhul Hijja, kouma nou fek mansione, ki sa mwa la ena enn roza, roza de 9em Dhul Hijja oubien roza de Arafat, kouma nou dir li, se enn roza kot nou bann pese li pardone. E katriem kiksoz, nou ena enn gran ibadat ki nou, bann ki pa finn al fer Hajj, nou gagn lokazion pou fer sa ibadat la, se Qurbani. Qurbani ki enn komemorasion de Ibrahim alayhi salam, so sakrifis. E sinkiem kiksoz, dan sa 10 zour la, dan sa 10 premie zour la, tou bann bon aksion, li ena plis valer, li ena plis valer dan sa 10 premie zour la. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة, ki pena enn zour ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan bann bon aksion ki dan sa bann zour la, vedir dan sa 10 premie zour la. Bann sahaba radiyallahu anhum, zot demande, "Ya Rasulallah, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem pa, ولا الجهاد في سبيل الله, mem pa jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala?" Nou kone jihad, se enn gran ibadat. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir tou aksion ki enn personn fer dan 10 premie zour, hein, se bann meyer aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan sa bann aksion la. Alor, bann sahaba, zot ti konn valer de jihad. Akoz sa, zot pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E, me selman zot pa ti kone ki bann aksion ki nou fer dan premie 10 Zulhijja, li depas ziska mem jihad, li pou kapav depase. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, "ولا الجهاد في سبيل الله," mem pa jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa pou kapav depas valer bann aksion ki nou fer dan sa 10 premie zour de Zulhijja la. Me a lexsepsion, ena enn exsepsion ladan, إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Exsepte pou enn personn, hein, enn personn ki li finn sorti, li finn al fer jihad avek so lekor, avek so larzan, e avek so rises, nou kapav dir li, e li pa finn retourne ni avek so larzan, li pa finn retourne ni avek so lekor, vedir li finn shahid. Alor, sa nou pa pou kapav sortir de la. Lapersonn finn donn so lavi dan semin Allah, nou pa pou kapav dir 10 zour Zulhijja, so aksion pli meyer ki sa. Alor, definitivman, a lexsepsion, se zis sa aksion, sa evennman la, dan sa fason la. Donk, sel moman ki jihad, li kapav ena plis valer, nou redir li, se kan sa personn la finn sorti dan semin Allah, li finn perdi so lavi, li finn perdi so rises, zis sel aksion ki kapav ena valer dan sa 10 zour, plis valer ki bann lezot aksion dan Zulhijja, ki bann aksion dan 10 Zulhijja. Mintnan ki nou finn konn linportans, nou finn konn, oubien verti de sa mwa la. Ki nou devwar dan sa mwa la, li sinp li. Li bien sinp. Me parmi enn kiksoz ki nou bizin rapel tre bien, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou dan hadith Muslim ki kouma enn personn li trouv lalinn de Zulhijja e sa personn la li ena lintansion pou fer kourbani. E kourbani faraz, li ena lintansion pou fer kourbani, alor ki sa personn la, li pa tous so seve, li pa tous so zong. Setadir ki sa personn la, li pa koup so seve, li pa koup so zong. Alor, kom prekosion pou sa lane la, nou bizin fini tay nou zong, tay nou seve apartir 7 zin. 7 zin ki pou trouv ki se enn vandredi, avan 7 zin, nou bizin fini tay nou zong e tay nou seve. Nou ve dir 7 zin ziska Maghrib, nou kapav taye. Aster si pa finn trouv mintnan, pa finn trouv lalinn, pa finn trouv lalinn, ve dir nou kapav taye ziska samdi 8 zin, ziska Maghrib. Alor, sa se tre inportan, nou bizin gard sa antet, kouma Dhul Hijja rantre e nou pe fer kourbani, nou bizin gard sa kiksoz la antet. E deziem kiksoz ki nou kapav fer dan 10 zour de Dhul Hijja. Kouma nou fek aprann ki bann bon aksion dan sa 10 premie zour la, zot pli meyer ki jihad, a lexsepsion seki nou finn mansione. Alor, kouma nou koumans, alor, ki nou koumans sa mwa la par fer bann bon aksion ki obligatwar. Pa koumans sa mwa la, nou rod bann aksion ki anba obligatwar. Rod bann aksion ki obligatwar, e aksion ki obligatwar lor nou sink fwa par zour, ki nou negliz li, se nou namaz. Premie kiksoz, kan Dhul Hijja pe rantre, reratrap nou namaz. Si zame nou pe mank nou namaz, reratrap nou sink fwa ler namaz. Me, kouma nou kone, tou le lane li koumsa. Dan tou landrwa li koumsa, e li tre sagrinan ki enn zenn, li pa pou kapav fer sink fwa ler namaz. Me selman de, trwa zour li pou fer lor kamion. Ale, vini, kite bef enn deryer lot, vini, voyaz enn deryer lot. Pe atann, pe dibout, pe atann par lertan, pe asiz lor kamion. Me selman enn namaz li pa kapav fer. Alor sa, li bien sagrinan ki se pa enn kiksoz ki obligatwar lor li la. Obligasion so namaz. Sa se enn kiksoz ou pe al donn enn koudme, et cetera. Sa se, li vinn an deziem lie. Premie lie, se lobligasion lor ou, se ou sink fwa ler namaz. Se pa res lor kamion de, trwa zour. Alor, donk, sa se enn gran neglizans konsernan boukou bann frer e sirtou bann zenn. Alor, kan, inshallah, kan sa 10 Zulhijja la pe rantre, ki nou resezi noumem. Mem kan nou pe fasilit enn personn pou gagn so bef, pa akoz li, li pe al fer ibadat, nou panse nou pe profite. Non, get ou namaz avan. Si dimoun la gagn enn ti retar lor so bef, ou dir li 9 er, li vinn 10 er. Bef la inn rant 10 er kot li. Tank li avan, li dan bann limit ki nou kapav koup sa bef la. Nou esey fer nou namaz. Konn arete. Konn arete lor sime, aret enn masjid, et cetera. Trouv le mwayin pou fer zot namaz dan ler. Parski kouma enn lekip, kouma sofer pa fer namaz, enn de laba pa fer namaz, seki vinn par deryer pa fer namaz. Sakenn get so kamarad, li si ti abitie fer namaz, be sa pa pou gagn letan non. Bril namaz la, zot tou bril namaz ansam. Zis pou al kit enn bef kot enn dimoun. Alor, sa se deziem kiksoz. Trwaziem kiksoz ki tre inportan, ki nou pa pran li kont, oubien petet nou pa finn tann li dan sa mwa la, oubien pa finn met lanfaz lor li, finn tann li, me pa finn met lanfaz, se ki nou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou dan enn hadith, Ahmad, ki pena okenn zour ki pli gran dan regar Allah subhanahu wa ta'ala, e pena bann bon aksion ki pli ser oubien pli eme a Allah subhanahu wa ta'ala, ki dan sa 10 zour la, vedir 10 zour de, premie zour de Zulhijja, e ki sa personn la, li lir tahlil. Li lir tahlil. Alor, parmi bann meyer aksion dan sa 10 premie zour la, ki li lir tahlil. Tahlil, la ilaha illallah. Answit, ki li lir ankor, takbir, Allahu Akbar. Answit, ki li lir ankor, tahmid, alhamdulillah. Se parmi bann aksion ki leze. Pa bizin fer bel zefor sa. Pa bizin ena wazou pou al fer sa. Pa bizin sanz linz pou al fer sa. Alor, premie 10 zour mem, bizin fini koumans sa tahlil, tahmid e takbir la. E Ibn Umar radiyallahu anhu e Abu Huraira radiyallahu anhu, zot ti pe fer boukou takbir pandan sa 10 zour la. Nou pa pe koz takbir ki nou fer apre namaz, apartir 9em Zulhijja, oubien zour de Arafat. Nou pa pe koz sa takbir la, nou pe koz ki premie zour mem, apartir ki finn ariv, nou finn trouv lanwit de premie Zulhijja, apartir sa zour la mem, nou koumans fer takbir a haute voix. Nou pa deranz nou kamarad dan masjid, nou pa fer li a haute voix, me an sime nou pe retourn lakaz, nou dan loto, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dan ninport ki fason, oubien ou anvi lir Allahu Akbar, sa osi li korek, li pa enn problem. Alor, kan nou pe fer takbir pandan sa 10 zour la, nou pe donn enn linportans sa 10 zour la, nou pe donn enn linportans, kan nou fer takbir osi, nou pe rapel, e, nou dan 10 Zulhijja la. Nou dan 10 Zulhijja. Bann aksion, li Li gagn pli boukou rekonpans pandan sa zour la. Alor, se par gard nou lalang tranpe dan takbir, tahlil e tahmid ki nou pou kapav gard sa leta de 10 Zulhijja la. E katriem, kom bon aksion, nou kapav gard roza pandan sa nef premie zour de Zulhijja la, espesialman neviem Zulhijja, kouma nou deza kone, roza de Arafa, nou bann pese, bann ti pese espesifikman, nou bann ti pese ki finn pase lane dernie e lane ki pou vini, li et pardone, inshallah. E sinkiem, definitivman, dan 10 Zulhijja, nou kone, nou fer kourbani. Nou fer kourbani, se bann aksion ki nou fer pou bann ki ena lemwayin. Si tou lafami ena lemwayin, alor nou fer zefor ki sakenn pran enn par, afin ki nou gagn rekonpans dan sa mwa la, nou gagn rekonpans de kourbani dan sa mwa la. Ki li swa lokal oubien internasional, nou pa la pou ziz kikenn. Me inshallah, kourbani la, li pou aksepte e nou gagn sawab kan pe vers sa disan la. E osi, bann dimoun pov, bann dimoun ki an detres, zot pou profite, ki li swa a Moris, ki li swa dan lot pei. Me touzour enn ti pwin dinterogasion konsernan enn dimoun ki li, li ena larzer dan so rises. Enn dimoun, li ena so 500 000, so 1 milion, so 1.5 lor so kont. Me selman li dir, "Ou be, mo pe pran internasional la, mwa. Akoz laba ena plis dimoun mizer." Se so fason li pe dir ou ek so labous. Me nou poz lakestion, eski vre, sa vre rezon ki li pe fer sa kourbani la internasional oubien li avar? Alor nou poz noumem kestion, eski dan din Islam, eski dan ibadat ena lavarism? Eski dan ibadat ena lavarism? Alor nou les zot reflesi lor la. Nou les zot reflesi lor la. Alor, siziem kiksoz ki nou kapav fer pandan sa 10 Zulhijja la, se tawba. E tawba se kwa? Tawba, se ki nou kit tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpese, oubien ki li finn deteste, avek regre. Tawba, li pa koumsa mem sa. Nou kit sa bann kiksoz la avek regre ki mo pa pou retourn dan sa kiksoz la e ki mo kontigne persiste dan lobeisans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith Tirmizi, "Kullu bani Adam khatta'un wa khayrul khatta'in at-tawwabun." Ki tou zanfan Adam se bann peser, e meyer de bann peser se bann selwi ki repanti. Alor, ki nou fer zefor, ki nou vinn parmi bann meyer de bann peser, tou dimoun fer pese, pena personn ki kapav dir, "Mo pa fer enn pese." Alor, nou vinn meyer de sa bann peser la, pa les nou kont akimile avek move aksion, parski nou kone lamor li pa donn nouvel. Enn zanfan 16 an, 17 an fek mor, alor lamor pa donn nouvel, lamor li pa donn informasion, pa vedir fode kan mo vinn vie mem ki mo pou mor. Alor, ki nou fer zefor, ki nou diminie nou bann move aksion depi nou kont. E osi, si zame nou fer erer, si zame nou fer pese, toutswit nou demann tawba. E osi, enn lot fason pou nou kapav retir sa move pese la, ki nou kapav fer, nou fer enn lot bon aksion deryer, toutswit apre sa move aksion la, inshallah, sa move aksion la, li pou et efase. E finalman, dan 10 premie zour Zulhijja, kan nou finn fini trouv lakapasite pou fer bann obligasion, faraz, sa sink fwa ler namaz la, dan ler, lerla nou get bann kiksoz ki vinn apre. Nou koumans par bann kiksoz, nou ed dimoun mizer, nou fer salam, sa osi enn ibadat, fer salam, protez nou lalang kont bann move parol, nou fer dwa ant azan, iqama, nou antrede ant mizilman, nou kapav fer enn khatmul Quran, nou kapav fer enn khatmul Quran dan sa 10 zour la, nou kapav rekonsilie ant bann frer, et cetera. Boukou ti aksion kapav fer pandan sa 10 zour la, me selman pa bliye nou bann faraz, nou bann obligasion pandan sa 10 zour la. Nou termine par demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte nou pou trouv lemwa de Zulhijja. Amin. Ki li aksepte nou pou fer ibadat pandan sa 10 Zulhijja la, e ki li aksepte hajj de nou bann frer e ser mizilman, e ki li aksepte osi nou bann kourbani ki nou pe fer, e fer sa 10 zour la vinn enn retour ver nou Rab, e par tawba. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam.